Ketika ustadz ini meninggal, aga kejadian? Engkana santrinna mitai ri laleng nippi. Makkeda, "Maga tu keadaanna gurutta?" Makkeda, "Alhamdulillah, makanja-kanjamo. Imiro bawang naseng sesseka makkukkue gara-gara fasule isi." Poleka mabbaca doang, walai palla'na tauwe, de wello paramisi. Ya, walai ro cedde'e. Iyanaro upake masselle isi. Iyanaro sesseka. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, pelajaran berharga. Jangan anggap enteng sebuah kebaikan sekecil apapun itu. Wedding jaji ero matu laleng deceng biccu ero, namaseki Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, jangan juga menganggap enteng sebuah dosa kecil. Makkeda mani de toro gaga angke'na. Ya, tetapi semuanya ada hisabnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Syafi'allah. Alhamdulillah, naiya sininna pappujie napunnai manengngi Puang Allahu Ta'ala. Puang pancajiengngi asalamakenna rupa tauwe ri agama engkae natiwirengngi Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupe'i, labai to engkae makkatenning masse'engngi, sepurifale'i to engkae passia-siaengngi. Mudah-mudahan kita semuanya termasuk ke dalam golongan orang-orang yang istiqomah dalam berislam. Dengan Islam kita hidup, dengan Islam kita mencari nafkah, dengan Islam pula kita mencari pemimpin, dengan Islam pula kita kembali menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sebagai umat Muhammad Rasulullah, pada loni me simateppa megewi salawatta lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakka'na salawatta napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongeng linota, napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala keluargata, wija-wijatta, napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala jama-jamatta nennia urusatta. Amin ya rabbal alamin. Magi namadodong aminna? Mudah-mudahan barakka'na salawatta, insya Allah, di hari kemudian nanti engka manengngi lolongengngi syafaatun Nabi, pattulunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Bapak Ibu, apapun latar belakang kehidupan kita, engka manengngi matti mamala lao ri pattulunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiyatona riasengnge syafaat, Bapak Ibu, nataro-tarongekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk umma'na. Pertanyaannya kemudian, kira-kira engka mokiga termasuk umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jangan sampai idi mengakuki sebagai umma'na Nabitta, tetapi Nabitta de' nangakuiki sebagai umma'na. Tabe Bapak Ibu, kenalki Pak Jokowi? Kenal? Di mana ki kenalan? Okko televisi e? Ya, alhamdulillah. Pertanyaanna, nisseng mutokki ga Pak Jokowi? Ya, kira-kira matu ri esso ri munri, banyak orang yang mau mengaku sebagai umatnya Nabi, tetapi Nabitta de' nangakuiki sebagai umma'na. Engka na pangulutta sahabae makkutana lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, kaifa ta'rifu ummataka yaumal qiyamati?" E surona Puang Allah Ta'ala, fekkogi matu tarupa ummatta ri esso ri munri? Makkedani Nabitta, "Aku mengenali nanti umatku di hari kemudian, nasaba iyaro matu ummakku ri esso ri munri gurran muhajjalin." Aga yaseng gurran muhajjalin, Bapak Ibu? Maccayyai lanro aleta. Magi naccayya lanro aleta? Min atharis sholati, barakka'na sempajang. Min atharil wudu'i, barakka'na jenne'e. Min atharis sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, barakka'na salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, berlomba-lombalah dalam melakukan kebaikan. Fastabiqul khairat. Ri lalenna iyewe aya'e, Bapak Ibu, fastabiqul al khairat. Ero riasengnge al khairat, mega deceng, mega laleng deceng. Dalam ilmu bahasa Arab, al khairat ini bentuknya adalah bentuk jamak. Pasnya adalah jamak muannas salim namanya. Banyak kebaikan, de'na siddimi laleng deceng, tapi mega ladde laleng deceng. Kenapa disuruhki Bapak Ibu untuk melakukan banyak amal kebaikan? Nasaba de'na irissengngi makkeda kega namatu amala nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala, nafatamaki ri laleng surugana Puang Allahu Ta'ala. Intinya, perbanyak, Bapak Ibu. De'ni risseng makkeda sempajangnge ga matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. De'ni risseng makkeda fassidekkata ga nassabari matu namaseki Puang Allah Ta'ala. De'ni risseng makkeda pappagguruatta ga matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam melakukan kebaikan. Tapi Bapak Ibu yang saya muliakan, dalam melakukan kebaikan ini jangan memilah dan memilih. Iyemi ya melo pugau e mega appalanna, matana timbangenna. Jangan, Bapak Ibu. Biasa tu tengkalinga narampengekki anre gurutta. Nanti di hari kemudian engka matu makkunrai ri esso ri munri. Riwayat hidupnya makkunrai fallolang penni. Ya. Tetapi engka amalanna, Bapak Ibu, nassabari matu riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Engka asu naruntu madekka malupu, dia berusaha untuk memberinya makan dan minum anjing itu, akhirnya ia bisa melanjutkan kehidupan. Nasengngi Nabitta, gara-gara iyaro amala cedde'e, menurut pakkita mata, iyanaro nassabari riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, Berlomba-lombalah dalam melakukan kebaikan, sekecil apapun itu. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Aja mucafa-cafa riasengnge deceng, sekecil apapun itu. Ya, wedding jaji engka tomatoa mattengngangngi misalnya melo mappolo laleng, tabantui mattekka laleng, wedding jaji matti ero namaseki Puang Allah Ta'ala. Contoh sederhana, Bapak Ibu. Jangan juga menganggap enteng sebuah dosa kecil. Nasaba wedding jaji iyaro matu dosa biccue nassabari nafabeleki fammasena Puang Allah Ta'ala. Ada sebuah kisah, Bapak Ibu, engka seddi ustad. Yewe ustad e, tuli yundangngi lo mabbaca doang. Mabbarasanji, mabbaca doang, pokokna ko engka kebutuhanna masyarakat e, alena iduppai, alena yobbi mabbaca doang, mabbarasanji dan sebagainya. Suatu ketika selesai acara, itu ana madecengngi, aga itu anangengngi Bapak Ibu, ya, itu kuide okko kampotta itu anangengngi, aga senna, pecce-pecce. Ya, ketika dia makan, kebetulan ada daging yang terselip di sela-sela giginya. Kebetulan punna bole de nafassedia tusuk gigi. Ya, ketika dia keluar rumah, iyaro punna bole falla awo mofa falla bolana. Nalai iyaro cedde, naselli cedde iyaro awonaro falla'na, nalai fasselli isi. Singkat cerita, ketika ustadz ini meninggal, aga kejadian? Engkana santrinna mitai ri laleng nippi. Makkeda, "Maga tu keadaanna gurutta?" Makkeda, "Alhamdulillah, makanja-kanjamo. Imiro bawang naseng sesseka makkukkue gara-gara fassule isi. Poleka mabbaca doang, walai falla'na tauwe, de wello paramisi." Ya, walai ro cedde e. Iyanaro upake masselle isi. Iyanaro sesseka. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, pelajaran berharga. Jangan anggap enteng sebuah kebaikan sekecil apapun itu. Wedding jaji ero matu deceng biccu ero, namaseki Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, jangan juga menganggap enteng sebuah dosa kecil. Makkeda mani de toro gaga angke'na. Ya, tetapi semuanya ada hisabnya. Hadirin yang saya muliakan, insya Allah de to namalampe caramata. Peristiwa Isra Miraj ini, Bapak Ibu, bukanlah sebuah peristiwa yang kebetulan terjadi. Tetapi engka mukaddimana, engka fappaddiolona. Aga iyaro fappaddiolona? Meninggal dua orang yang senantiasa mendampingi Rasulullah dalam dakwahnya. Matei amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama ritellae Abu Thalib, silessurenna Pangulutta Abdullah. Tidak berselang lama meninggal Khadijah, istrinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engka riwayat rampe makkeda beda tellungessomi Pangulutta Khadijah sibawa Abu Thalib berpulang ke rahmatullah. Ada juga yang mengatakan beda 3 bulan. Tapi intinya tahun itu meninggal dua orang yang sangat mendukung dakwahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pangulutta Khadijah sebagai orang kayanya tanah Arab pada saat itu, yang mendukung dakwahnya Nabi melalui kekayaannya. Iyatosi Abu Thalib, karena dia sebagai tokoh masyarakat, kafir Quraisy tidak akan pernah menyentuh Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko engka Abu Thalib amurena Nabitta. Setelah meninggalnya kedua orang yang dikasihi Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, mammulani kafere'e memusuhi Nabi bukan hanya dalam bentuk ucapan dan kata-kata, tetapi sudah melalui perbuatan. Ya. Akhirnya Nabi berpikir untuk mengembangkan dakwahnya, sappai laleng Nabitta. Daerah yang terdekat dengan Mekah pada saat itu adalah Taif, yang kurang lebih jarak Mekah dengan Taif kurang lebih 67 kilo. Hadirin yang saya muliakan, setelah sampai di Taif lagi, Bapak Ibu, ternyata penduduk Taif tidak menerima kedatangannya Nabi. Narimpekimi batu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin yang saya muliakan, ifaddare-dare Nabitta. Ya, ada sahabat yang mendampinginya, ikut juga. Irimpeki sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro wettue engkai malaeka fajjaga bulue maddeppe lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E surona Puang Allah Ta'ala, tafalaloka orang yang memusuhi Nabi, meloka patenrekiwi buluna Taif. Aga napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jangan. Nasaba iyami nafakkuakae, fa innahum la ya'lamun. Demi nisseng, demi nafahang madecengi aga ubawangeng. Kemudian Nabi mendoakan mereka, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah petunjuk umatku, mereka melakukan hal yang seperti ini, de'mi nissengngi, gangkanna narimpekika batu. Aga guru maraja, Bapak Ibu yang saya muliakan, ternyata niat yang baik itu tidak selamanya mendapatkan respon yang baik. Pelajaran berharga yewe. Tabe Bapak Ibu, idi pengurus majelis taklim, tokoh-tokoh masyarakat, penggerak-penggerak masyarakat. Ini menjadi kaidah umum bahwa narekko engka deceng melo ipallebbang, jangan mengharap 100% masyarakat akan menerima. Ya. Jangan pernah berharap 100% akan menerima program itu. Ya, Nabitta lagi sebagai orang yang terbaik di muka bumi ini, tidak semua menerima apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya untuk menghibur Nabi, Bapak Ibu, ifallalempenni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang disebutkan di surah Al-Isra ayat 1, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Tabe Bapak Ibu yang saya muliakan, perjalanannya Nabi dalam Isra Mi'rajnya untuk kesempatan kali ini, Bapak Ibu, saya tidak sempat menguraikannya. Aga saba'na, Bapak Ibu, uangga'ni sarjana manenni okko tujunna. Ya, bahkan de'ta sarjana, profesor manenni ri tujunna faringkalinga. Ya, maga Nabitta ifallalempenni dari langit pertama, kedua, ketiga, sampai ke Sidratil Muntaha. Tafala manenni yero kissa-kissana. Saya ingin langsung ke hikmah perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, iwerengngi hadiah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa perintah salat. Tabe Bapak Ibu yang saya muliakan, iyaro biasae tengkalinga. Sebelum Nabi menerima perintah salat, banyak ujian-ujian yang dihadapi oleh Nabi. Kira-kira makkomoro tafahangngero. Ya, tempona ifallalempenni Nabitta, banyak rintangan yang dihadapi selama perjalanannya. Tetapi sisenna purani natarima Nabitta riasengnge perintah salat, kembali ke Masjidil Haram, de'na gaga gangguan, de'na gaga halangan. Ya, aga bettuanna iyaro, Bapak Ibu? Makkedai, yekko makanja'ni sempajatta, Bapak Ibu, insya Allah masalah-masalah kehidupan akan mudah diselesaikan. Masalah-masalah kehidupan, Allah akan mudahkan kita dalam menghadapinya. Akan dekat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun masalahnya, salat adalah solusinya. Pada tu iklanna sosro, apapun makanannya, aga sambunganna? Ya, sosro minumannya. Hadirin yang saya muliakan, jadi, salat adalah solusi kehidupan. Bagaimana salat itu bisa menjadi solusi kehidupan? Tabe, Bapak Ibu, lise'na sempajangnge tellu. Pertama, aqwalun, baca-baca. Yang kedua, af'alun, gau-gaukeng, tettong, roko, sujud, i'tidal, duduk. Ya. Kemudian yang ketiga, zikrullah, arengngerangeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyewe tellung rufae, Bapak Ibu, masing-masing ada fungsinya. Yang pertama, narekko iyaro sempajatta makanja'i baca-bacana, makanja'i teppu-teppunna, Aga keutamaanna? Insya Allah malliccung-liccungngi appalana. Oleh karenanya, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyanatu pentingna yagguru riasengnge akorang malebbi. Ya. Aja to masiri untuk magguru, walaupun umur sudah lanjut. Yaggurui teppu-teppunna huruf hijaiyah. Ya. Bagaimana cara membedakan huruf tsa, huruf sya, dan sebagainya, dan sebagainya. Itu mempengaruhi pahala dari bacaan yang kita baca. Ya, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mabbaca akorang, seddi hurufu nabaca, 10 appalana. Narekko de'gaga jenne'na. Ya, ikko mangajiki de'gaga jenne'ta, Bapak Ibu, engka appalanna tapi madodong. 10 mi. Satu huruf Allah balas dengan 10 kebaikan. Yekko engka jenne'ta, seddi hurufu Allah balas dengan 20 kebaikan. Tabe, kega mega 10 na 20? Ya, jadi ko meloki mangaji, loki mala wae jenne, sisala tu appalanna. Kemudian yang ketiga, nigi-nigi tau mabbaca akorang ri lalenna sempajangnge, seddi hurufu Allah balas dengan 30 kebaikan. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim, siaga hurufu'na ero? 19. Jadi, ku ibaca laleng sempajang Bismillahirrahmanirrahim, takali ni aro 19 kali 30. Siaga jumellana? Ya. Jadi, aga kesimpulanna, Bapak Ibu? Pede' malampei bacaanna Pu Imang, pede' megai appalanna. Insya Allah, pede' mega to jamaahna mannoko-noko i munri. Dengan catatan, ko de' napahangngi masalah. Tapi insya Allah, mappammula matu ku subui. Tabe gurutta Pu Imang. Ya, insya Allah matu ku subui tapalampiri mui bacata. De'na tu gaga mannoko-noko nasaba napahangngi. Pede' malampe bacana imangnge, pede' megai appalana. Tabe Bapak Ibu, pengalamatta narekko loki haji lo umrah, ettana mabbaca sura imangnge, engkaga to mannoko-noko? Ya, de'gaga to mannoko-noko. Ya, nasaba napahangngi makkeda, semakin lama bacaan imam, semakin banyak pahalanya. Jadi ini yang pertama. Narekko makanjai bacata, Bapak Ibu, napalliccu-liccungi Puang Allah Ta'ala appalanna, baca akoratta ri laleng sempajang. Yekko makanjai baca-baca sempajatta, insya Allah, Allah lipat gandakan pahala-pahala dari bacaan-bacaan kita. Kemudian yang kedua, makkedai anre gurutta, narekko makanjai gau-gaukenna sempajatta, apa fungsinya, Bapak Ibu? Larinya ke kesehatan. Ya, tabe Bapak Ibu yang saya muliakan, narekko takabbere'ki, narekko rokoki, narekko sujuki, narekko tudangi, posisinya harus dalam posisi yang baik. Parellu yagguru yewe. Ya, jangan malu untuk bertanya. Karena ada prinsip orang Melayu, malu bertanya, jalan terus. Ya, eko masiriki makkutana, pokokna jokkaki matteru. Ya, apakah salah atau benar, pokokna jokka matteru. Maaf, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ada cara kita takbir selama ini, parellu ipattuju. Contoh, ya, tarasakangngi matu narekko massempajaki, tujuni ga iyarega na de. Pada saat kita takbir, Bapak Ibu, posisi tangan ini tidak terlalu rapat, juga tidak terlalu merenggang. Ya, sederhana saja. Kemudian telapak tangan ini menghadap ke depan. Wajah menghadap ke depan, badan menghadap ke depan, tangan menghadap ke depan, kaki juga menghadap ke depan. Jadi, ko takabbereki aja nakkue modele'na. Maaf, biasaki takabbere makkue, titti limatta. Tengngerangngi gare, onna tempota massempajang Isya, de'to natitti limatta. Maaf, biasa makkue modele'na di? Ya. Allah. Eko makkue modele'na Bapak Ibu, tangan ditarik ke depan, lo kega iko makkue modele'na? Menghadap ke Australia. Ya, itu sikire menghadap ke Afrika. Ya. Tapi ku misalnya malempui Bapak Ibu, ku isorongi lo yolo, menghadap ke Ka'bah, ke Masjidil Haram. Sama juga dengan posisi kaki. Ya, tabe, anggaplah ini kaki ya. Biasa uperhatikangngi Narekko to mabbere jama, saya perhatikan banyak orang yang kakinya begini. Tapi jarang saya temukan kakinya begini. Ya, rata-rata yang menghadap keluar begini, mappere Anggaplah ini jari-jari kaki, messu saliwengngi. Jadi, ku misalnya melo sisoro lo yolo, lo kega yewe, lo Afrika si. Kemudian kaki kiri ini menghadap ke Australia lagi. Jadi, apa kesimpulannya, Bapak Ibu? Ipangolo-yoloi ajeta. Jadi, wajah, tangan, kaki, badan ini menghadap ke depan. Ya. Kemudian, Bapak Ibu yang saya muliakan, narekko makanja'i mangolo-yolona limatta, pappada narekko taggetteng iwe ure-ure'ne. Ada kayaknya di sini urat-urat saraf kecil yang tertarik. Ya. Kegapi pemeng, Bapak Ibu, narekko roko'ki? Kalau rukuknya benar, insya Allah saraf terjepit akan jauh dalam kehidupan kita. Ya. Ruku yang benar, Bapak Ibu, narekko roko'ki matu, lisuki, passeda memenni wae okko kace, tafennui wae. Ya, ko roko'ki, tapatadangiwi kaca lekketta. Ya, yekko de natabbollo waena, makanja'ni carata roko. Hadirin yang saya muliakan, kesemuanya ini harus dipelajari, Bapak Ibu, supaya malise'i sempajatta. De wedding itatai bawang aleta, haruski belajar, Bapak Ibu, supaya malise'i sempajatta. Nasaba narekko malise sempajatta, iyena matu nallalengi, narupaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makkeda iyena ummakku gurran muhajjalin. Kemudian yang ketiga dan terakhir, Bapak Ibu. Ya, biasa tu jamae ku makkedaki terakhir, nampa macakka-cakka pappeneddinna. Yang ketiga, Bapak Ibu, iyaro sempajangnge engka to arengngeranna lo ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, narekko sipulunni bacaan yang baik, gerakan yang baik, ingatan kepada Allah juga baik, Bapak Ibu, insya Allah inilah salat yang akan berfungsi dalam kehidupan kita. Narekko makanjai parengngerratta, Bapak Ibu, kega tosi monro mattukkenna. Ya, iyena narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Narekko makanjai parengngerratta laleng sempajang, ini akan berfungsi mencegah kita melakukan perbuatan keji dan mungkar. Jadi, hadirin yang saya muliakan, nulle engka makkutana, tabe, kenapa magi depa tassempajang idi? Na umuru 40 ni tu taung umurutta e, umuru 50 taung. Makkeda, "Iyero naseng iya, Ustaz, de wassempajang." Sebenarnya melo kase je naseng massempajang. Mafale de tassempajang, makkeda, "Saba'na ero de wassempajang, egana je tu naseng toi massempajangngi mabbelle mutoi." Ya, egana tu to massempajangngi nalemu to fona bali bolana, de nello permisi. Ya, kegani mo naseng monro sempajangngi narekko makkoro. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, okkue. Ya, lisuki magguruiwi sempajatta. Boleh jadi narekko defa nattukkenna iyaro aga sempajatta, wedding jaji engka mofa kekurangan-kekurangan ri laleng sempajang. Ya. Tabe, Bapak Ibu yang saya muliakan, kesemuanya ini perlu dilatih, Bapak Ibu. Ya, tabe kepada Majelis Taklim sekecamatan Belawa, iyena parellu yaggurui, Bapak Ibu. Ya, iyaro majelis taklimta isilah dengan bagaimana cara salat yang benar. Insya Allah, Bapak Ibu, iyena sempajangnge solusi kehidupan. "As-shalatu miftahu kulli khairin." Naiya sempajangnge fagguncinna sininna decengnge. Deceng agi-agi. Deceng agi-agi, Bapak Ibu. Decenna linota, decenna akheratta, decenna jama-jamatta, decenna keluargata, wija-wijatta, engka manengngi ko sempajang. Dengan catatan, makanjai sempajatta. Aganna makanja? Makanjai baca-bacana, makanjai gau-gaukenna, makanjai farengngeranna. Terakhir, Bapak Ibu. Kesiagani terakhir? Ya, tapi maaf, siattoni je massempajang. Halo? Siattoni massempajang. Contoh sederhana. 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Pertanyaannya, Bapak Ibu, lettu makkokkoe, iyaro sempajatta mappammula takabbere lettu bere selleng, tafahanni ga bettuanna? Halo? Defa? Magafi na makanja? Ya. Allahu Akbar. Aga bettuanna Allahu Akbar? Ya, Allah Maha Besar. Sami Allahu liman hamidah. Aga bettuanna? Ternyata nappai baca-bacana, Bapak Ibu, pertanyaan kedua, mammekkoni. Ya, maka wajar saja, Bapak Ibu, iyaro sempajatta belum menjadi solusi kehidupan. Kemarin, Bapak Ibu, ada orang yang saya temui di Parepare. Makkeda, "Ustaz, iyaro naseng sempajangnge, yekko yattongeng-tongengi naseng, magguri sempajangnge, nairuntu'ni cenninna lunra'na sempajangnge, agi je naseng elo ku Puang Allah Ta'ala, insya Allah nawerekki." Dan terbukti sama orang tersebut, Bapak Ibu. Pokokna ku mellau doangngi, langsung terbukti. Terbukti, Bapak Ibu. Apa yang dia minta, Allah kasih sama dia. Makkedaka, "Aga rahasiana, Pung Aji?" Makkeda, "Ko sempajangnge. Uzkuruni azkurkum, engngerangnga, wengngerang tokko, jampangika, ujampangi tokko." Ya. Iya parellu yakkattai yaggurui, Bapak Ibu. Aga napau? Makkeda baja sangadie, ikko narapi passuketta, ikko malakul maut yang datang menjemput, aja tajokka. Kira-kira yullemo, Bapak Ibu? Ikko engkai matu malakul maut makkeda engkani pangobbita pole, mesti jokkani to? Tullega mewe makkeda depa melo jokka, Puang Allah Ta'ala utajeng. Ya, makkedona iyewe Pak Haji ini, makkeda iyepa naseng tajokka, Ustaz, narekko Puang Allah Ta'ala mobbiki. Puang Allah Ta'ala jempuki. Narekko malakul maut mopa naseng jempuki, aja tamelo. Makkeda aga kuncinna? Fakanjaki naseng sempajatta. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, intinya adalah pada lisuni mepparakewi sempajatta. Ya, tapi aja tasalah paham. Makkeda, kuengkalinga caramata denre, Ustaz, ko makkuti fajebani massempajangngi. Ya, nasaba deje gaga sukkue. Tabe Bapak Ibu yang saya muliakan, untuk mencapai kesempurnaan salat itu, sukku baca-bacana, sukku gau-gaukenna, sukku faringaranna, butuh latihan dan latihan. Ya, yaggurui esso-esso, Bapak Ibu, yaggurui esso-esso. Jangan malah menjauh, jangan malah menghindar. Iyena parellu ifagguruangngi keluargata, Bapak Ibu, insyaallah. Narekko madecengi sempajanna, makanjai sempajanna, insyaallah makanjai linona, makanjai akhiratna. Ya, pada lisuni matu paressai sempajatta dah. Ya. Untuk baca-bacana Bapak Ibu, saya jamin sitommi bawang siruntuki pemeng Isra Mi'raj yang akan datang. Demi risseng makkeda kinro onrona. Ya, tacicilli. Tenniatu bawang otoe wedding cicil. Tennia bawang lemarie wedding cicil. Tennia bawang waju saragangnge wedding cicil. Ya, amo baca-baca sempajangnge wedding toi cicil. Pikkui carana. Yewe minggue eko talliwe sibutta, cukup satu yang dipelajari. Apa artinya Allahu Akbar? Eko makkedaki Allahu Akbar, terjemahannya Allah Maha Besar. Tapi maknanya, Bapak Ibu, aga bettuanna? Jadi beda makna, beda terjemahan. Terjemahannya Allah Maha Besar, Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Aga bettuanna, aga maknana, Bapak Ibu? Segala sesuatu di muka bumi ini semuanya kecil. Abiccu manengmi narekko siruntui Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, kalau orang memaknai kata Allahu Akbar ini, ia tidak akan pernah memiliki sifat sombong. Namuni mabbola ulaweng, namuni mangoto ulaweng, namuni makkisi ulaweng. Ya, namuni mabbaju ulaweng, dia tidak akan pernah merasa diri lebih hebat dari orang lain. Aga saba'na? Nasaba nafahangngi Allahu Akbar. Yang maha segala-galanya hanyalah Allah. Makhluk tidak ada apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matanre pangkatta, matanre abbatiretta, matanre onrota. Ko nafahangngi tauwe makna Allahu Akbar, ia tidak akan pernah merasa diri lebih hebat dari yang lain. Laowi ri bottingnge, nafappada-padai tudang yolo sibawa tudang munri. Laowi ri acarae, nafappada-pada narekko engka tudang ri lammingnge sibawa mabbissa penni imunri, nafappada-padai. Dia tidak merasa hina, dia tidak merasa diri lebih hebat dari yang lain. Ko nafahangngi tauwe bettuanna Allahu Akbar. Nappa ro siddi? Minggu pertama pelajari apa artinya Allahu Akbar. Kemudian minggu kedua, sami Allahu liman hamidah. Ya. Minggu ketiga, Rabbana walakal hamdu. Imoro bawa ipelajari, icicili Bapak Ibu. Insya Allah genne sitaung ipaham manenni baca-baca ri laleng sempajang. Siap Bapak Ibu? Halo? Ya, insya Allah mudah-mudahan tosiruntu si toppe mako decoi, insya Allah. Saya doakan yang hadir di sini semuanya panjang umur, sehat walafiat. Menre mana dalle'na? Ya. Insya Allah, tosiruntu si pema dah. Cuma ko meloki matu hadere, tafala manenni ro baca-baca sempajangnge. Utanaiki tu. Ya, wedding jaji engkana makkedai, ajana iya ulo mammiraja ko Pak Iqbal maccarama. Natanaika mani. Baik, Bapak Ibu yang saya muliakan, kesimpulan, salat adalah solusi kehidupan. Iyanatu saba'na Bapak Ibu, sempajangnge mega asenna. Engka yaseng sempajang waji, engka yaseng sempajang sunna. Yesi sempajang sunnae Bapak Ibu mega rupa-rupanna. Engka yaseng salat duha, engka yaseng salat istikharah, engka yaseng salat hajat, engka yaseng salat awwabin. Mega ladde rupanna Bapak Ibu. Kenapa banyak namanya? Itu menggambarkan bahwa salat itu menjadi solusi dari kehidupan kita, apapun masalahnya. Ya. Termasuk ni misalnya Bapak Ibu, tapenre gare limatta. Niga tuli marejji pakkalinoanna. Tapenre limatta. Ya, marejji jama-jamanna, marejji urusa-urusanna. Ya. Makkeda Nabitta, "Farake sempajang duha." Tapi de to mateppe to. Lengngi muto tajama. Padahal makkeda Nabitta, Iyena sempajang duhae fallaleng, fabbukkana laleng-laleng dalletta. Tapi apa yang kita lakukan? Ifake muto faketa. Ya, akhirnya apa yang terjadi? Nafanrasa-rasaki Puang Allah Ta'ala sappa dalle. Ya. Tabe Bapak Ibu, kega tafoji, idi sappa dalle atau dalle sappaki? Halo? Saya ulang. Kega tafoji, idi ga massappa dalle atau ambo dalle sappaki? Ya? Ya. Engka tu felenna Ambo Nai. Biasaki manontong Ambo Nai? Ya. Engka tu adanna Ambo Nai makkeda, "Wedding ga naseng ro dalle sappaki?" Jawabannya bisa. Pekkoi carana Bapak Ibu, tafarakewi sempajang duhata. Ya. Tafarakei sempajang duhata. Oleh-oleh malam ini, Bapak Ibu, iyaro sempajang duhata tette siaga ifegau'i? Halo? Tette 8? Ya, jam 11. Iyaro wettunna yasengnge duha, Bapak Ibu, mappammula Ikko iyewe essoe mappammula tette 6 lewa 10 menne' lettu sebelum bang sempajang loro. Iyaro wettunna duhae. Ya. Niga biasa ke massempajang syuruk? Iyatu syuruk e, Bapak Ibu, nama lainnya salat duha. Jadi ko purani massyuruk ko masigi e, de natasempa massempajang duha, termasuk ni itu sempajang duha. Syuruk adalah salat duha di awal waktu. Ya. Jadi, ku melo siki madduha i munrinna ero, silahkan Bapak Ibu. Saya dapat ilmu kemarin ini dan saya mau berbagi dengan kita. Tabe Bapak Ibu, iyaro sempajang duha e tette siaga makanja ipigau? Halo? Tette siaga? Jam 9. Ya. Kenroi dallelena? Ya. Tabe Bapak Ibu, kenapa jam 9? Saya berusaha mencari dalilnya, sampai saat ini belum saya dapat. Tapi engka hikmah, Bapak Ibu. Aga hikmahna? Kembali kepada perjalanan hidup manusia. Tapi Bapak Ibu, berapa lama ki dikandung dalam perut ibu? Ya, 9 bulan. 9 bulan, 9 hari. Rata-rata yang normal, Bapak Ibu, kita berada di rahimnya ibu kita 9 bulan, 9 hari. Kenapa jam 9? Karena orang wukuf di Arafah tanggal berapa? Ya, tanggal 9 Sya'ban, Ramadan, Zulhijjah. Ya, untuk sementara itu alasannya. Kenapa jam 9? Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, nulle engka makkutana makkeda, "Wedding ga tette 10?" Wedding. Ya, yang jelasnya sebelum masuk zuhur. Baik, Bapak Ibu yang saya muliakan, Kira-kira makkuni urapi rampengekki, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Idi are iya are teppada ukatimu, nato siaddampeng-dampengeng. Wabillahi taufiqi wassa'adah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.